Bonjour à toutes et à tous, merci d'être avec nous à l'heure du Flash Info sur Savane TV. Des manifestants ont été dispersés à coups de gaz lacrymogène samedi dans la ville de Ouagadougou et particulièrement dans quelques quartiers comme au camp fonctionnaire ainsi que dans la zone de Nossin et de Tampouy. Ces manifestants réclamaient la coopération du Burkina Faso avec la Russie au plan militaire pour mieux faire face au terrorisme. Ces manifestants ont aussi dénoncé la coopération militaire dite infructueuse avec la France. Ils ont promis de réitérer leurs manifestations si le président Damiba ne prend pas en compte leurs différentes revendications. Des attaques hier contre des détachements militaires du Burkina Faso à Pobé Mengao et à Gaskindé. Des attaques se sont soldées par un bilan relativement lourd de 15 morts au total. Les terroristes ont visé tôt le matin de dimanche le détachement militaire de Gaskindé, c'est dans le Soum, puis à Pobé Mengao, dans la même zone. Des volontaires pour la défense de la patrie et des forces de défense et de sécurité ont farouchement riposté à ces deux attaques, selon un communiqué publié par l'état-major général des armées. Attaque simultanée aussi au Mali hier tôt le matin. Les localités qui étaient concernées étaient Sévaré, Niono et Bapho au centre du Mali. Les terroristes ont bourré des camions d'explosifs qu'ils ont envoyés contre les différents camps. Plus tard, le bilan faisait état de six morts et d'une vingtaine de blessés, ainsi que de quelques dégâts matériels, mais l'armée malienne a souligné qu'elle a farouchement riposté à ces différentes attaques simultanées qui constituent les derniers soubresauts du terrorisme au Mali, selon l'armée malienne. Plus tard, le Front de libération du Massina de Amadou Koufa a revendiqué les dites attaques. Des présidents ouest-africains commencent déjà à féliciter le président français Emmanuel Macron pour sa réélection avec un taux de 58% des suffrages obtenus hier face à Marine Le Pen, 41% au total. En particulier, le président ivoirien Alassane Ouattara s'est réjoui de cette réélection du président Emmanuel Macron. Mes chaleureuses félicitations au président Emmanuel Macron pour sa réélection à la présidence de la République, a relevé le président ivoirien Alassane Ouattara. Idem du côté du Niger, le président nigérien Mohamed Bazoum a salué la brillante réélection du président français et salué son expérience qui devrait servir au renforcement de leur coopération France-Niger, mais également France-Afrique. C'est la fin de ce Flash Info. Merci de l'avoir suivi. Solan Salvador vous retrouve tout de suite pour le Flash Info en mooré. I barkam sãn-biisi tɩ d pʋsɛ fãa ne yibeoogo wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koeese ne moor n na n pʋɩ ne yã d na n wilgi lame tɩ Burkina Faso kaane tiki-taki wagdgo ad kom-biiba n kell n yɩ wotone n kẽne sɩbrã sẽn looga sags wʋsg pʋsẽ wotone n na n zẽgs koeese n wĩng b tagsgo ne tẽngã nu-gãagã sẽn yaa soabã la b kose tɩ tẽngã taoor dãmba b bas soda tʋmd n tar ninga b sẽn tar ne Frãnsã la b yõg zoodo ne Rusi tẽngã rãmba tɩ Mali maana boto tɩ yaa sõm neba dɩ la b kẽndame wa n baasa zoet n la goamda bala pa paam sore yaool n na n maan b kẽnda ye kɩtame tɩ poli rãmba yi wotone n na n lob vẽes-miissi n sãeg b taab wotone baraarã menga b yõga b neb kẽer wotone kom-biibã yẽ wingame bala tɩ bãmb kẽnda woto la b zẽgs koeesã a pa na n tek boto ye sã n mik tɩ tẽngã naaba b sã n pa ges n sulg tɩ bãmb kosdã paam pidsgu wakat sẽn wate bãmb na n leb n yi n kẽname la b zẽgs koees bala n wingba tɩ Burkina Faso sodaarã tʋmd n tar ne Frãnsã a yaa bũmb sẽn pa wʋm bi-sõma ye. Tãnsoab n wẽnsa leb n yɩ sabaabo n sãam Burkina Faso rãmb sũyã. M saam-biisi, bɩ bãng tĩiri tɩ zaam dimanche a yibeoog pĩnd wotone, b kẽ région du Sahel n wã Soum province a pʋg woto n tʋ rẽnd sodaasã zĩis sẽn be Gaskende ne Pobe Menkao wakat yẽng pʋgẽ. Bala la b sẽn na n zĩisa yiiba woto n na n tʋm sẽn pa sakdã, a yɩ sabaab woto tɩ neb sõore sẽn ta bãmb 15 kelle n maan kaalem woto b sʋka sodaase yaa bãmb b wae. Dell yaa sodaasã taoor dãmba n yiis moonã koɛɛga wotone. B wilgame tɩ sãang meng be be la b paasa n bala tɩ sodaasã ne VDP rãmbã sẽn na taab woto n yik n yals b nabi zutu ad b kellame n tõoge n na n zab ne tãnsoab wẽnsã sõm wotone. Dell wẽeda zĩisã yiiba woto wã ne 15 maan kaalem sãangã me yɩ wɩsg wotone. Sodaasã wilgame bala tɩ b be tʋʋm zugu babga yiibã fãa b rɛɛga la b nus pʋsẽ wotone n tʋmd bãngr la minim woto sẽn na n yɩl n sãam b pãnga la gɩble nin-wẽnsã wotone. Mali rãmb me bãmb me bee sũ-sãng pʋgẽ. Bala tãnsoab wẽnsã me kɩtame tɩ b gomd b yell beene wotone. Tãnsoab wẽnsã beene ad yaa sodaasã kãrembã tãabo la b kell n dẽen wotone, maneg mobil wotone, sag bũn-pusdi n na n tʋ mams kõom wotone. Yẽ yɩ zaam n dimaasã me wotone, yaa Sevare, Yõno leb n paas Bafo kã wã bilgrã b sẽn maneg bũn-pusdi wa wotone n ning mobilã wã yaa sẽn da rat n soos n kẽ n maan sãng buud toor-toore la b kell n paam b la noor wã tɩ b pa kẽ n na n wẽ rẽ me wã ne sãngã woto n yɩ sababu tɩ d sã n na n tike ne taoor dãmbã sẽn yiis gɛɛla neb a yoobe n kell n maan kaalem woto sẽn pʋglbã sõora yɩɩda bãmb pisi sãang me n naage. La tẽngã taoor dãmb wilgame tɩ bãmb me yika wotone yas b nabi zut bala n kell n yas ne tõog la pãnga n na n zab ne nin-wẽnsa. Amadu Kufa Sulla rãmba yaa bãmba n wilgba tɩ tʋʋm kãngã sẽn tʋm Mali tẽngẽ wã yaa bãmb n mi tĩiri. A tẽms wʋsg taoor dãmba sẽn tɩ yɩɩda Afrik ninsables tẽms ka zoe n zẽgsda koees wotone n pʋʋsd France tẽngã naaba Emmanuel Macron ne paoongo ne b zu-noogo. Yaa zaam n dimaasã la vote n yɩlenga b sẽn boond tɩ deuxième tour a pipi gɛɛla yiyã tɩ a Emmanuel Macron n leb n paame n na n leb n dɩ France tẽngã naam wotone. Gɛɛla sẽn yi wã wilgame tɩ neb koabg pʋgẽ neb 94 n tong neda poorẽ wotone. Neb koabg sʋkme b gɛg sẽn taaga a Marine Le Pen yaa neb 41 n tong b poorẽ. Kɩbay tõnd da sogl na n pʋɩ ne la woto d pʋʋsi la barka. Wẽnna sõsgd laafɩ.